Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, turabahaye mwaramutse canke se mwiriwe, bivanye naho mwese aherereye mu mpande zine zigize isi, mbese no mu ntara 18 zigize igihugu cacu ciza c'Uburundi. Turabashimiye kuba mushishikara mukurikirana televiziyo yanyu Kibonobono Media. Uno mwanya mugeze ku bantu barenze 22,000 badukurikirana. N'iteka ryinshi cyane ntewe n'iteka ryo kongera kubashimira kandi. Murayibona imbere yanyu turafise umusaza uheruka mu minsi ishika ku ndwi zibiri zitatu gutyo, yari yaje imbere ya kamera zacu ariko aratwishura bimwe bimwe mu bibazo twari dufise byo kumubaza nka Kibonobono Media, ariko kandi yongeye guseruka. Ndakuramukije cyane, utwibutse izina, usubire unatwibutse n'ikijejwe muri Kibonobono Oya. Murakoze cyane, ndaramukije cyane mwebwe mwese mudukurikirana kuri Kibonobono Media aho muri hose. Ndakuramukije bwana Blaise. Murakoze. Ku mazina nitwa Niyo Nkuru Ekoni David, nibaza ko basanzwe bayazi. Niyo no nkuru gushiraho ukunda kubyibuka niyo nta mpamvu Kibonobono nako nyene ubu twese turakemera. Urabona ko ibikorwa tuba turimo dukora. Ndabaramukije mwese rero abadukurikirana. Hanyuma jenjejwe suivi muri Kibonobono, nibaza yuko ibyo onye benshi babizi ubu, ego, ndetse n'ibindi bikorwa bijanye na logiciel vya informatique. Reka mvuge informatique kuko sinovuga ngo logiciel, informatique yose. Murakoze cyane. Hanini cyane cyane informatique. Cyane cyane ibikorwa vya informatique. Hamwe na communication birimo. Na communication. Murakoze cyane, naco catumye tuza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, abantu bari mu bihugu bitandukanye, bari mu Suisse, mu Bufaransa, muri Canada, sinobivuga byose, bagenda babaza shaka kwinjira ikiyona. Hari nimero twatanze ngaha kuri Kibonobono Media, ubwo rero barandika cyane babaza ku bijanye na kijya kintu bigeze kuvuga, ikintu ca logiciel. Bana, logiciel gute iragenda irahema, imeze gute? Oh, murakoze. Ibibazo nagenda bibona nanje, nagiye mbona abantu badukurikirana babibaza mu makomantere. Hari n'umuntu akubaza ngo none ngo iyo logiciel ngo ikora gute? Bon, hari n'umuntu akubaza ati none ngo imitahe yacu irimwo ikingiwe gute? Ibyo byose bakabitubaza. Logiciel nibaza ko ubu hari amahoro menshi kandi bimeze neza. Logiciel ni amahoro menshi kandi bimeze neza, ni ukuvuga ngo ibikorwa biriko bigenda neza na logiciel, abantu bariko barinjira muraba Cane. ubona abantu barabikunze ibintu by'amalogiciel canke muriko murabavuruga mu mutwe? Bo, bivanye n'ubuhinga bushasha, iyo ubuhinga bushasha buje canke ibintu bishasha bije mu bantu, bon, batabimenyereye, sinovuga ko baho perturbation canke mbona buze izo ndimi, kubagora, ariko nibaza yuko logiciel kuba ihari ikadufasha kugestiona ibikorwa bya Kibonobono, cyane cyane ko dukeneye abariya abantu twabuze umuriyoni, nibaza yuko atawuravuruka. Logiciel izomara iki? Ahubwo Imaze iki mu majambo make? Okay, murakoze. Logiciel igikorwa izodufasha ni ukugera gukontorora ibikorwa bya Kibonobono, na cyane cyane abantu kuba bashyizemo imitahe, ko iyo logiciel irimwo ibintu byinshi ikoramwo hajya anye indani. Rero kugira mu ntumbero z'uko tohava ukoranya ibitabo ibihumbi n'ibihumbagiza mukoranye iki. Cane cyane ko numvise ngo mukeneye abantu muri yo. Bano ubuhinga bwa none bwaje ubu, ibintu bimwe bimwe uravyorosha. Mbo nk'akarorero nakahise, ushobora gusanga je hariho imprimante canke amaserveur, plutôt ama unité centrale ya zirya ordinateur de bureau canke amaserveur, ushobora gusanga ari uruntu woterura runini cane. Mugo no munsi unité centrale urashobora kugenda uyisungaje canke ukayigerana mu ntuzenye hano. Ama laptop ntiyari bwazo, ubu unye urashobora gufata laptop, imashini ya laptop, ama computer aya anye bagendana, akantu gasanga n'akantu gatonyi. Agatelefone. Muga kabitse ibintu byinshi. Kabiri kare ubonye disque dur wowe urumva ari uruntu runini nyama, muga urabona hari izo bita ngo nama SSD, ni ubuntu butonyi cane. Rero umva uko ubuzima bugenda buhinduka niko ibintu bimwe mushobora kubyorosha. Rero ngarutse kuri logiciel, ni ukugira ngo izi tworohereze cane kumenya gukontorora abo bantu bose, ntaza kwirirwa ndazunguruka mu gitabo ngo nondere ngo izina rya Blaise ngo afise imitahe ingahe, agize gute, mugabo ushobora kubyandika automatiquement bikaca biza. Mwe mwararengeje, ngo n'abari mu matelefone, ngo n'abarabira mu matelefone barabibona. Ego. Wewe mashure make yamfise, umbwiye ko noca mbona ibintu muri telefone bwa mbere nayifatanye ibitangaza. Byari narahashitse mbona bajya abasore n'inkumi banyu, nje numva ngo zana telefone twushiriremo. Ntaha mbonye imitahe yanjye ise muhira, ndamwereka mutama, avuga ati: "Eye kampuni niyo nanjye narabamenye nk'imitahe ndazi." None Ekoni, umuntu yibereye mu Buholandi ashobora kurungika umwidondoro wiwe n'imitahe yiwe, agaca atera ayibona ubwo nyene? Cyane, n'ubundi n'abandi nuko biri. Hariho benshi batari ngaha mu Burundi. Bon, barungitse imitahe yabo, akagira ko abibona byose. Rero aho wowe uri hose kuri telefone yawe. Bon, hari akantu wari uvuze ngo abantu batazi amatelefone canke iki. None ko bazi ama WhatsApp? Usanga n'umutamakazi hariya kuri WhatsApp, emwe. Kunyeretse. Ya, aranyereza kuri WhatsApp, akanyereza. Rero n'ibi bya logiciel ntabwo ari ibintu bicompliqué bigoye. Barakwereka ati: "Gira uku nuku," bikaca birangira, bigakunda, ukaca wibona wowe nyine ubwiwawe, ukabona imitahe yawe wasizemwo, ukabona byose uko bigenda. Naho wovuga ati: "Ejo ndozana nongere ko imitahe," ukiritse ko aho nyine uzobona bihindutse. Naho worihira kuri Lumicash ry'amacodage twatanze, amakonte, ukarihirako amafaranga, uca ubibona direct aho ari hose, birakunda. Arungitse umwidondoro wiwe na zirya documents zose aba akeneye zuko zimwemeza ko ari umunyamitahe, aca azironka vyoroshe. Muri make, logiciel ikoramwo ibintu byinshi, ni ukugira ngo idufashe kugestiona cyangwa gukontorora ibikorwa byose naho wowe uri hehe. Tuzorinda kubwira ngo mpaka ngo usingushike ngaha ngo kuri biro, ngo wiyane, ngo bakwandike ngo kona ngo mu gitabo. Ngo bakurabire ngo n'ibyo ufise. Ni ukuvuga ubu uye mutama ari hariya muri Suisse arashobora kuvuga ati: "Ndaburungitse imitahe muto umuhungu wanje." Gica gikurikira: "Genda undihere imitahe muri Kibonobono Oil," hanyuma agaca ayibona ata kibazo cyabaye na kimwe. Cane gose. Ubu ikindi kintu nuko mwebwe ibafasha kugestiona nk'umunyamutahe aje muri Kibonobono, logiciel imufasha iki? Imufasha kubona yuko ibyo bamubwiye batamuhenze. None nk'ubu muri banke, muri banke hari ibyo bita internet banking ubu byaje, sivyo? Aho ubona solde yawe, ukabona ubutunzi bwawe, ukabona ibikorwa byawe byose uko bimeze muri banki, sivyo? Muri ico gihe rero uwo gumurema ati: "Ya mahera yanje hariya muri banki abitse neza." Rero none ubibonye kuri telefone, ntumva ko uca ugira agatima ukarema? Agatima kagiye karemye kuko Ugira agatima karemye kubera wabibonye kuri telefone yawe canke kuri computer yawe, iyo laptop yawe ifise, ukabikorako. Mugabo none kiye bakwinjizamwo email gusa kabisa. Ari ubwo bakubwiye ni kurya nyene kwa by'iwacu wanashima. Niko bimeze n'abyo vya internet banking. Mugabo iyo ari hariya udafise n'iyo internet banking, mpaka ushitse kuri banke harya nyene, kuri rya banke niho ushobora kugira gute? Ubanza ugatonda umurongo ukuzutse. Mbo iby'umurongo ni iki, mugabo ukabibona washitseyo. Rero na twebwe, waba uri hafi, waba utari hafi, urafise kubibona ata kibazo na kimwe, kandi ukavuga ati: "Imitahe yanje gabugira kingiwe." Ariko kandi ibintu byanyu ni bishasha, ni bisirimu. Imbogamizi canke se intambamyi muhura nazo ni nkizihe? Okay, murakoze cyane. Muri make, intambamyi ya mbere mbona ni ukugira ngo wumvishe ba bantu ko bashobora gutanga iyo myidondoro byoroshe, kugira ngo baje muri ya logiciel. Naryo nakubwiye ko ari ibintu bishasha. Rero iyo ari ibintu bishasha, birasabwa yuko abantu bibamenyereza, bakabyumva, bakabitahura. Nakubwiye nti nizo dufasha kugestiona ivyo bintu. Rero nk'uwa mbere wabimweretse akabibona, aca bitahura, kubera narirya twababwiye neza yuko muri iyo logiciel nyene ni izodufasha kumenya imirima y'abanywanyi bose barimye ahiri, kugira ngo wa mu intermédiaire, wa muntu ajamo hagati, umucommissionnaire, ugasanga nk'ubu wewe mutama wawe yararimye hariya ruguru, ihaguze imbuto, ari enregistré, harimwo byose, baramwanditse. Mugabo ukaja usanga baragiye abandi bamenye ikibonobono, b'abanywanyi nyene wanashima ba Kibonobono, ugasanga yaguze irobo, akaca agenda akavyiba kwa mutama hariya, akaca aza kubigurisha. Muri ico gihe rero twabonye ibiro yatwaye n'umurima we tuzi, kuko murazi neza yuko chef wacu David, murazi ko agize imisi ariko aragendera imirima y'abanywanyi batandukanye. Abantu bose rero bafise n'imirima, bijya byo kugenda kubagendera. None wibaza ko ari ukubagendera gusa bisanzwe? Muba muzi aho biri. Ni ukugira ngo banagire recensement canke bamenye aho iyo mirima iri, kugira ngo ejo ni imirima yiwe yera canke umurima we ni wera, azanye umwimbu, bamenye ati: "Uyu mwimbu yazanye niwo," kubera ko turazi ikibonobono yagize gute, yarimye. Ikiza kabiri ni ukugira ngo wa muntu azi ngahe Bujumbura w'umunywanyi, sivyo? Kuko bazoba bazi neza ko tuzogurira abanywanyi, atararimye ashaka kugenda agacengetera, akagenda nk'aya ruguru kwa Mutama. Akamukubita rumwe canke bariya abandi bantu akabakubita rimwe, bariya batamakazi bacu hari. Mu rwazo. Akamuhaye ino amahera makenya, akaca yishora we muri kibonobono, acazana abaza amahera baza kumugurira. Mw'ico gihe uriya azoguma aruhira ubusa, bice bigura, aca abura rero ingene ashobora kunguka inyungu zimwe David yirirwa aravuga ko dukeneye, ko umuntu mutonyi nawe ashika ku iterambere nawe ryiwiwe ryiza riboneka nk'abandi. Uca usanga haguma hatera imbere ba bandi nyene imbere. Rero muri ico gihe ino logiciel ihari izo biriko iradufasha gukontorora ivyo bikorwa vyose. Wumva imirima yawe aho iri, bandika umurima wawe, imbuto waguze uko zingana, ibiro watwaye, kugira ngo Ntaguciriyemwo. ntuzuzane umwimbu urengeye. Bivuze ko abantu bose barimye mugenda mubandika? Cane. Umuntu wese yarimye ku gatoki wiwe, atarimye ku ruhande rwa koperative, ni ngombwa ko yandikwa, naho yogurira imbuto hehe, aho dufise amabiro hose. Biro yanyu. Arandikwa. Hanyuma kujya ubona chef David ariko aragenderera imirima no kugira ngo asansume ya mirima, ashike kuri terrain yaho bayirimiye, no kugira ngo n'ama données tuzokwandika muri logiciel ntazoduhende ngo atubwire ama données atariyo, tumenye ama données nyezina ya nyayo, kandi tubone n'umwimbu azozana kuhwanye n'ivyo yagiye gutera na sero n'amahegitari yarimye. Ariko kandi ko harimye abantu benshi, muzobona aho muzohashika hose, canke murafise abandi bantu hariya basanzwe baserukira bacaja kubiraba? Mbo kubera ko yaranakivuze neza yuko n'umwimbu bazokwimbura si ngombwa ngo bazowuzane i Bujumbura aho bagize gute dukorera. Arafise harya nyene murya ntara arimwo. Nico gituma ubona mu ntara hariho abariko barakoreraho. Barya rero bari mu ntara nabo bazomufasha, kuko niyogenda ngo azunguruke izi ntara zose z'u Burundi, agende nk'ubu ugasanga nko mu ntara imwe bafise nk'imirima irenga 10 abanywanyi, kuzunguruka iyo mirima yose biba bigoye. Nico gituma bariya bahari kugira ngo nabo bagire gute, badufashe kumenya iyo mirima y'abo bantu no kumenya umurima w'uko uriko uragenda, ari nk'impanuro batanga z'ingene bashobora gupompa ibiki, ivyo byose biba birimwo. Ariko kandi no kugira ngo vyandikwe muri ya logiciel. Ariko kandi mwarigeze kuvuga ikintu ca site web. Tutandukanirize site web na logiciel, bitandukanye gute? Okay, murakoze. Nk'umuhinga bya informatique. Okay, logiciel canke application yoyo ni nk'igiharuzo cane, ni idufasha gukontorora, kugestiona bino bikorwa byose, sivyo? Ariko site web canke website, ico ibikora ni ukugira ngo abantu babone ibikorwa turiko turakora, ama publicité y'ibyo twakoze, ibikorwa byacu byose bimenyekane hariya na hariya hatandukanye, no kugira ngo amenye iyo akeneye umurongozi kanaka cyangwa umuntu kanaka muri département kanaka akoreramwo, ibikorwa kanaka akoreramwo, amubone, amumenye izina. Nk'ubu urabona hari abatari ngaha kuri kamera, bataraja ngaha kuri kamera, bafise ibindi bintu bajejwe. Uwo rero agiye kuri site web azomubona, ko abone n'aho akorera, mbo abone na nimero ziwe za telefone, hanyuma ashobore kumuhamagara mubaze ibyo akeneye. Rero urumva ko site web cyangwa website icyo izoba idufasha, abantu babizi bamenyereye, ni ukugira ngo bamenye, tumenyekanishe ibikorwa byacu, babibone aho twagendeye, aho twageze gute, bitarinze kugira kuri YouTube gusa. Site web Ariko ari mu yandi hose. majambo ni nko kwidandaza mu yandi majambo. Oya, Niko nagerageje oya. gutahura. Nugira mwerekane ibintu byanyu bose babimenye, vuba n'utari umunywanyi azoba ariko kubiraba. Oya, mbo so kwidandaza, ni ukugira ngo basi tumenyekanishe ibikorwa byacu. Site web bibonwa n'abantu bose. N'utari umunywanyi. Ni nko ku YouTube, araba dukurikirana atari abanywanyi, mugabo nibaza neza yuko nabo bozana imiryango. nitwarangiza ikiganiro bakabona akamaro ko kuba hamwe n'abandi, akabona ko ivyo bintu atabusuma birimwo, nawe acaza kwinjira. Nibaza ko kuba ariko baradukurikirana nawe acaza kwinjira. Rero site web ni y'abantu bose, uretse ko logiciel canke iyo application atari iy'abantu bose, ari iy'abanywanyi ba koperative bashobora kubona ivyabo, bakabona n'ingene ibikorwa biriko biragenda. Bya site web navyo bigeze he? Mbo site web nibaza neza yuko nimba atari indwi yoshobora kurangira. Iyindi dutangura ndibaza yuko irashobora kutarangira canke iyindi, bivanye n'ubuhinga, uburyo. Murazi ikibazo ca internet tuba dufise ngaha. Ariko nibaza yuko vuba vuba cane bazoyibona, bagatangura kubona ibikorwa vyayo. Mu yandi majambo biri ku musozo. Cane. Ni eko niwo muri Kibonobono Oil? Yego. Rero kuri uwo muri Kibonobono Oil, nshaka ndaku hakanya tera akamu abantu batari abanyamitahe, cyane cyane baraba televiziyo yacu n'abatayiraba, bashobora kuza barabiganira ubwa mbere bahawe link n'abandi, kumwe boza muri koperative, mwabwire n'ibisabwa. Murakoze. Tuteye akama abantu bose, abadukurikirana bose, abariko baradukurikirana bose, aho bari hose. Ko bokwijukira kuja hamwe n'abandi, ko bino bintu nta busuma birimwo. Iyo logiciel kuba ihari ni kirakora, kandi ndibaza yuko nayo nyene ushiramwo abantu ama données yabo, imitahe yabo, navyo nyene biri ku musozo. Hanyuma twobahamagarira Abarundi bose kuja hamwe, kuko nibataja hamwe, nibakora bonyene, ntibazoshika ku kintu. Sinzi ko urabona ko muri siporo, iyo ugiye wenyene uraruha cane, muga iyo uri hamwe n'abandi. Nkunda ndabivuze kubera ku mashure twigaho, je hari naragenda ahantu kure, mugabo ndi jenyene sinashobora kugenda kure, ariko ndi kumwe n'abajya abandi muri irya siporo nasanga ngize ahantu kure cane ntanaziga. Rero nibataza ngo tuje hamwe, ugwaruka ejo nabona Blaise usigaye hari ikintu wigejejeko canke hari izindi nyungu kanaka, narirya bababwira ko n'ubuzi buzoba burimwo hajya muri Kibonobono, ntazovuza induru, kubera ko ntariko ariyumvira gukora umugambi uzomuha inyungu imbere hazoza, ariko ashaka ibyo aca agenda afatiriyeho direct. Ariko nizera neza yuko igikorwa cyose ukora umanza kugitegura, ukakirindira, hanyuma kikaguhereza umusaruro iyo wamaze kugitegura. Na cane cane nk'abantu barima bo barabizi neza, nk'imyumbati uyikeneye neza utangwa kuyisoroma nyuma y'umwaka canke imyaka 2 canke umwaka n'inusu. Mw'ico gihe urumva haba habayeho urugendo runini. Rero nabo nibaze dukore, tuje hamwe, nizera neza yuko inyungu zose zizoboneka, nawe azoba arimwo, twese muri rusangi. Murakoze cane. Iyo ushaka kunyaruka ugenda wenyene, iyo ushaka kugera kure ujana n'abandi. Murabivyumvise nakamu gatewe na Ekoni wo muri Kibonobono Oil. Turagushimiye, bwana Ekoni. Murakoze namwe, ndabashimiye. Ndashimiye cyane vy'imvamutima kameramani wacu Zombi, abikora n'umutima mwiza buri munsi. Cane Ariko gose. kandi yarasabye kamera yasabye yiwe niniya, akeneye ko yaje gutora ibiganiro n'ahandi hantu henshi hatandukanye, uko tugenda tubaheza ibintu ngirakamaro. Turabashimiye, naho undi munsi. Ciao ciao.